Sul mensile La Voce della Campania del mese di febbraio è uscito un pezzo che si chiama A vita morì, dedicato a lor signori. Questa sera è nata istantaneamente una collaborazione con questo gruppo che si chiama Afro Tribe, perché le cose belle nascono al momento. Io ero dietro il palco, loro erano dietro il palco, noi siamo sul palco con voi. A vita morì l'avete scritto voi. Palla, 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 palla. Ci avete contato solo palla, palla, palla. Per 14 anni vado a fottuto sangue nostro. E la vita non è scusa in dalle palla, palla. Giuliano dice basta. La taverna del re non già sa più posto. Levate in mano quella pianura. Levate in mano, si ne guerra, palla! Palla, palla, palla! Ci avete contato solo palla! Ci avete abbuffati e scori d'osso! Va bene ogni tiro! Munnezzi come a voi! Metallo pesante a mamma tutte e diossine! Ma sa dai saluti! Dannata di nome! E vado a fondare tutto qua! E noi attorno a Luca, ma assassini! Assassini! Gente senza scrupolo che avete approfittato del potere per far trovare gli di 15 anni, mamma è pensionata, è venuta la zizzanella, mo il popolo vi sbrana, che la fame che si ritrova, non scuro che mangia viva, o pezzo più grosso che rimane, non sta bene, va! Va! Vesuvio ci è sfastriato che sta a sentire, sta preparando il più grande rutto che ha mai fatto, e la vita fu gialla, con mio sorice vicinato, va! A un'ezza ricchezza, questo l'avete imparato buono, a un'ezza è tesoro, questo l'avete sempre saputo, ma chi sta male che non sponda, e a fare ci stiamo noi. Passateci per quello, ti do coraggio, palla! Palla, palla, palla! O Stato! O Stato! O Stato, a dove sta? Ma tutti sapevano, ma nessuno parlava. Puro silenzio era ora. Ma un latte mo esce da fuori e vi tradisce pure chi non va messa trasì e non va messa tradire. O cuore, Paolo, ci avete contato solo Paolo. Emergenza, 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 e zitto zitto la buffavano e pranzo. Emergenza, emergenza, emergenza. La vita rimane chiusa bloccata da un'ambulanza e 3 a notte a 100 metri hanno pronto soccorso e nessuno va a poter aiutare. Palla! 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 Commissaria Coppa e commissaria sotto! L'Europa cavata e buiata futuro! Capri si rigneva gli occhi e Mondragone affogava in da monnezza. Avete acceso la speranza della povera gente, pure l'acqua ci avete inquinato. Insieme a poche mozzarella, una fronda insalata, un chilo di melannurca. Ma, oi ma, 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 mi ritorna. Nu juorno 'e chisto pure 'a terra s'ha da ribellà. 'A natura va da vummecà 'nfaccia tutto 'o marcio 'a vita ce appellita 'e notte comme tanta mariuola 'int' 'o scuro. 'A vita fa 'e ffine d' 'e pecore d' 'a cerra. 'A vita murì fulminata ch' 'e mazzette d' 'e sorde 'mmano. Manco 'o tiempo 'e ve putè cuntà. Ah! Palla, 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 chesta avite miso dint' all'ecoballa. 'A differenziata l'avite fatta dint' 'e sacche vostre. A ccà 'e piezze 'e 50, a ccà chille 'e 100, a ccà chille 'e 500. Mo parlate 'e solidarietà. Ta ta ta, ta ta ta, ta ta ta. Tu parli 'e solidarietà? Tu mettesse cu la Alibaba? Io ve facesse affugà mmiez' a tunnellate 'e sacchette putrefatte, nzieme 'e surice 'e zoccole ca ve ballano 'o tango attuorno. A vui nisciuno v'ha da stennere nu dito. 'O lamiento vuosto. 'O lamiento vuosto s'ha da perdere 'int' 'o rummore 'e ll'infinito. Va!